Hej. Se I tūlai le potonga whamalmoli.
Alala ilalu potong after, please be seated. Swafa mamalo le tutu taspa ia. Male alu malengang sa. Tato mafuta fatasia ile nei tayao. Ia wan sa minga mamai. Olta mal ainga. Fionga el tiakono. Ule uvala wina elona tua. Il mele o tato poto fatasi mai e il litula. Tato ti fa mabai. Ia ma tato fa mafana fana. Ele ngata il tina fanau ma ainga. A fa pe foi sungel to ina mal fel to tenale pa io le rotu male kalesia. E salato ngal lo te sanga tele ale oval awina le atua. We have come together to say goodbye to the father, grandfather, great-grandfather, the elders of the church who have died, and to show our love and respect, and to comfort those who mourn with sympathy and love, and to give expression to the hope we share through our faith in Jesus Christ, our Savior. Ua whetala Yesu. Wa unel to tu maleola. Le fatua mai ia tia. Wila vanoti. Ai ola pea ia. Jesus said, I am the resurrection and the life. If anyone believes in me, even though he dies, will live. And whoever lives and believes in me will never die. Tato tala. Le ielo mato to. Wa au fatasi tina whanaum ainga. Mai te whai le loto ma le kalesia I matua. Ona wala ngona le rama te tālongo le oti. I le loto ma le kalesia te nane ainga. O le o mato au whanga poto nei tai au manino. Sa mato upon sa mato tala. Mo mi ai lo so san mai malau fa mafana fana il tinam fanau ainga mele o mato mo yo atu ile o fio vala wina lo wanga lele e te ina le sauninga nei ona fo fanga oma ao mai mato de tala mato te linga ao I feitau tu spa I mato langona le fa ma fana ina lo fetala mai. Ia mai foi upo mon tala o nei sauninga I ai fatasi maloma malu. E sauninga fatasi ai matou mo nei sauninga. E nei wato me omo le a fai nei I le vi inga o lo swafa.
E alatu ia Iesu le tatana. Amen. Tātou, pese o saunia leo fe pese. O le whaiminei o tātou mōli mau. Sai mai whasinongo le tai au. O le au noa e watu ele. Sunga le whaiwhiau ia. Derek Jones. A oma lea. Ana so lea ma tina ia fia le lei a fua. Ea auna. So lea ma le mōli mau le au rotu ma le kalesia. Taimi o tātou mōli mau. Whaatalofa I le paia ma le malu le awhia poto. Whaafetai mo le awanoa utu mai au a se moli maus I le tamā ia Tanuvasa Tanielu. I want to thank you, Tina Lei, for the opportunity and the family to share. I was surprised to be given this opportunity. Just want to acknowledge and honor the Reverend Ministers here, and also all of you who are gathered here. My name is Derek Jones, and my connection to the family is through Danny and Tanielu Liuliu-Afoa, and the children and the family, and also Mark. I've known Mark for a number of years as well, and I just wanted to, share a little bit about our journey with them. Firstly, I just want to honor the family and also the memory of our dear Tamā here, Tanuvasa Tanielu, because whilst I didn't know him very well, I do know him through his children, as has been said last night in the family service. And we have really seen in the life of Danny and Faitasia, in their journey with us,
at CCF a tremendous love for people and love for God. A desire and a heart to serve the church and serve our Lord in season and out of season. As you would have heard, Danny, especially in Whaitasia, have their dad apparently used to say to him, because they were always there early, always setting up, doing our sound, involved in our worship. Also, they are part of our leadership team. And we could see something in them that was very beautiful, very humble, and just a heart. So we've been very blessed. And I just want to honour Tina Lei. We also see it in you, your love for your children and your love for the family. I was very, very privileged. And I just want to honour this man. I was privileged enough to meet him on a few occasions when I dropped things off for Danny and Whaitasia or picked things up from them from the house. And either Lei or Tanuvasa would answer the door, always with a smile, always with a welcome. And so those were the few occasions, and I think at various birthdays, we were also privileged to meet with the family, this beautiful family, and it was an honour. However, a very special moment happened to me when I decided, you know what, Danny's dad is not well. And I felt just that prompting to go and visit, so I requested that. At that stage, he was at the home in Blockhouse Bay, and I went in there, and I said to him, "E mankoa, do you know who I am?" And he said, as Danny said, "Yes, praise God, you're Pastor Derek." And then he said this, he said, "I'm so happy because an angel has just arrived." And I was very mimika after that. I went home and I said to my wife, Tamao o Tanuvasa o Aulangalu, Mika ya o Keminga. And I said to her, "You better make me a cup of tea because an angel just walked in the house," sort of thing. But I was so blessed, and he sang songs, and the spirit of the man was very evident. And there's a verse in the Bible, 1 John 5:11-12. It says there, and this is the testimony. This is the testimony. God has given us eternal life. And this life is in his Son, Jesus. Verse 12, whoever has the Son has life. And whoever does not have the Son of God does not have life. In those few moments with the Tanuvasa in the home, we came back a few more times with Judy, and we were very privileged, and thank you for the opportunity to visit. Met again with Lei on a few occasions. And I just had realized, I concluded in my heart, this man has life. There's the evidence of Jesus in his life. So I can rest assured, and the family know this, that whoever has the Son has life. There was a vibrancy in his life. There was the Spirit of God in his life. There was the love for Jesus in his life. I saw that. I felt it. I experienced it in that little room in Blockhouse Bay. Only 5 minutes at a time. And we just really are so blessed to have known him, and so blessed, Lei, and your dear husband, to be blessed by Danny and Whaitasia. I know we stole them away from this great church, and I want to say sorry, very sorry we took these guys, but I want you to know this church, that they have been such a blessing to us and such a blessing to our church. And we are eternally thankful for the family, and also PIC Glen Eden for the gift of the family. Also, I just acknowledge all the children and just what you all do in your sphere of life, and just for the church. It's so evident of your Father. There's a verse in Ephesians 6 that I just thought of when I was talking with Danny a few times. I said, "Honour your father and your mother," which is the first commandment, with a promise, that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. I just believe you children, you're going to have that promise, because I saw evident in Danny, especially because I'm connected with him, I walk with him. I saw this family and Danny and Whaitasia honour their father. Honour their father, look after their father in this last year, especially when they were it just spoke to me. And I said on one occasion, "Danny, you're a good son. You do well. You honour your father. You're looking after him. You're here with him every day." And I know Mark's there as well, and the rest of the family, and also Lei. You honour him in this season.
You've honoured him because he honoured you. He looked after you. Danny shared that when he was young and sick, his dad would often come in at night after a long day's work and just check on his son, give him a hug, pray with him. He's a praying man. And as he honoured his children, looked after his children, it was beautiful to see the honour the son had for the father. And I said to Danny one time, I said, Danny, if when I run out of diesel and my bones start to dry up and I'm old, if my sons can be a little bit like you and Mark and the rest, and if they would honour me in the same way that you have honoured your father, I would feel so blessed and so honoured. So my muli mau is really towards the man and towards his wife and towards the family. And we are blessed to know them. I could go on, but it was such a privilege to meet this loving, humble, as we heard time and time again at the family service last night. We hear it again. He's humble. You know, he's gentle. He's a good man. And it just kept coming through like waves of appreciation for a life well lived, a life that was full, and a life that was in Christ. And so it's a beautiful day today that we farewell this wonderful father to a family. I've got to figure out, I think we're related somewhere through the Afoas, so I've got to figure that out. Someone needs to explain it to me, but it's so good to be here. Thank you again, Tina, for the opportunity and for the family. Pastors, Reverend Ministers, thank you again. God bless you. Tanuvasa, Tanielu, Manuele Malanga, God bless. Thank you. E mua ona o whaatalo whaatu. E le pa ia ma le mamalu. Ma whai ona whaatasi mai I le toe sauninga le tamao le ainga. Te whaafatai fo I sunga I whawhiangainga. Toe ina. Le mamalu. Muro tu whaamanoino. Tu taimi awai. Tu sauninga le tamai a Tanuvasa. Tanuvasa. O na mātua. O Afoa. Malong tina o Liuliu-Afoa. Mai lalo mālau. O Tanuvasa, na mawhelua I nei New Zealand. Le hawheiwa se lau ona sfuru ono. O ia, na au mai e le toia ina o le ainga o luntamaa. Toi ina ia ngā tolo ai, pesta whaanga. Na ia au mai ia tau lea lea, usu mai mawe I ola, manofo ai. Sa mātou lo lotu la I nei whaatasi, I le mātou e kālesia ne nei. Ao, na o sau mai Samoa, o whale ula lo unu. O lalo maalawa le nu o Tanuvasa. Sa o nofo I lo anti. E ngoa I Afua lau. E penesa ta whaa. O la ua ia sa o nofo ai I tono le mātou ainga. Mātou te au lotu whātas. O ina māsani ai ma Tanuvasa.
Le a fei se la on suru o tutonu la wale e kalesia le nei. A o mātou ngā lulu e niulini tama i whale tāla iai. Na whaai poi nai leo e mā ue. E le susunga le toea ina ia le ua te asio. I le tau sanga e a fei se la on suru ono. Mātou ngā lulu e ina i whale sana o i nei lava sa. E kalesia le nei sa mā ngā lulu e a o mātou o i niulini. Ai le i whaia se mātou ngā luenga le nei. Wha a solo mai ai a ngā i nei. O le soifuanga nā lai o na mafuta ma le tomaha lea. O lea la whailangi wholau. O lea lava mātou ngā lulu e ai. O le maa hai ngā le nei. O na mātua le nā sās. Iai, tau le lea, viola. O mātua sa o nofua i nei, e pinesa ta wha sa mā nofua im sa uni. Wha ai poi leo mā ue le au wahenga lea. A mata mai e inara mā ainga, o se ta mā e sili o nā alofa i a te au, ma lo ainga. O te mana tua ina o se mafutanga mawhana i tonu on mato ainga. E moni, meni o ainga. Whaare ta māmani tina, e iai atai me, so wa ina ai. E iai fo itai me, solo le iai. Ale mato ainga, e whapena, wa o lava, pa o ai le whale ma mea uma a Tanuvasa. Nā le sā wha iama tilo. Wā mea uma te tonu an mātou ainga. Wā ue whaia tonu. O ni mea e whai le ainga o Tanuvasa. E nofo Tanuvasa ma tilo i a tea. E wha moe mai i a tea. O winga nā lutoi ina. O se tangata e loto maulalu. O le maftanga Tanuvasa ma ona mātua i tono lato ai. O te iloa le winga toi ina o le whaalo mālo e iona mātua. E iei taimi e whai ei mea le ainga lea. E maalosi le loto le lo matua e whiinau i mea le ainga. Ai le mwhai e le whanau. Ai o mai whaaoso Tanuvasa. E whai i le lo matua i le mea lea pe a whai talanoanga le ai o Tanuvasa. A maa o i talanoanga na. Le ai ma se upa Tanuvasa e whai i mea iana whaaoso i onu tua whaafine mo na usu. I talanoanga ia. E nofo le i lava. A o mai la ma o mai le whai. O na o whai le iai. Oi no o whaalonga tu foi o whai tene i ati o e whai le mele le tui. Ina ma i le lo matua wae. Mai, nei, e sā i ati o na o whaatonu i o mahatua na o whanau mai ai. O se a o ngā sili nā lo tangata. O lo uto o lua o le whaalo i o na mahatua. O na tua whaafini. O te tonu a ingo Tanuvasa Samoa. O le pele i o na tua whaafine ma la latu a inga. E i o na usu. Ai pita ina siri i a te latu Tanuvasa. O Tanuvasa ana mua mai i le a inga i New Zealand. O le a inga e matiti. Na mai e pesta. I a tau le lea ma viola nofu ai. Ma whaai poipo. Na o ia lawa e whaile ma ai. Pei ona mauai moni mau i le po ana po. O le ai ngā lena mua whaile whaile apa. O le toi ina le o pesta. A sauna ina mātou ai. O lana upu ai a te au lei. Ia e halofa i se whale o liu ma whaale le anga le whale. O la umea na ana au ia. E wha maoni le alofa Tanuvasa i ona ainga ma ona usu. Ona mahatua o te talitonu o le wha alo Tanuvasa i ona mahatua.
E o fo I tonu le latu a inga I Samoa. A whaintala noanga. I le tai sona pai e Tanuvasa se tala I ona mātua. O le taimi mua na mātua I nei ai māo ma le mawhanau I Samoa. Na maha atu o le a māo. O lo umana atu sai ai. O te alatu o te fia nofu. I se vai aso I tonu o lo ainga I whale ula. Wa le to a walatu. Oi ai matu o atu o whaatani mai lo ainga. Tasi le po e whamai e mau te o ma tamaiti ma lo to o due e wa ai to ina ma lo matua wa. O whanoa noa ai li e so manatu o te fia babe alu o le ainga o Tanuvasa o leo ta wha. Tau nui lo ainga ma au whana. A lo ainga. Nei sauni o matui. O walatu lo ainga e whai mai mi tala lo ainga. Sole, wa maa I mauli ni tangata I ati ui. O uli fia ai lava. Sa o wha apea o au. O wha apea wa maa I maua o ia Tanuvasa. La o ngona na. Ai whai mai lo ainga. Lei, wa maa I mauli ni tamaa loa, tamaa li I ati ui. O le tala na lo ainga. I le mātau ni unga tunga. Mai ele fai lo ainga se tonu a ia se tonu ele fai e Tanuvasa se tonu o lo ainga e fai le tonu ma ua wai lua e ma losi lo loto e tata I Tanuvasa I mei o te loto a ia alu Tanuvasa e wa ai ona mātua o lai so I fua o lo ainga o le pele ia Tanuvasa na o no tonu mai ni sila o mai unga usu o utuangani nofo o mai ya hama u o le ma ainga o se ainga mo ia e fa pia a o lo loto no tua sa o le lo loto a wa foi o te pule a o ia tia o stoi ina e nofo lava o le ale me o te whai atu I Tanuvasa. E whapea. E tiro mai I Tanuvasa. Nā le io. A le lei se mea. Wow. A le anga se mea. Wow. A wafo e nofo ale to ina. E re tai o na whai tonu e Tanuvasa. O wai mua whai le tonu. O winga nā le tonu ina lea. O se tangata sa o lotu ai le ni o lang. E whai la utala la ufana. E whe, ana o le nofo ni tamalua, pope ni o woti. Wafo I sa o loto lo loto. Sa o loto me o te mana o iai. O te tautala I tu tonu lo ainga, o la ufanau, so se mea lava. O lona o langa, inga lue lava. Tere tau sanga o maa. Iai tonu ni e kālesia. Nei tu whaapea se si wa misa ma Tanuvasa. O te patapata tua e ai o, whai ai o, sa whai le ia Tanuvasa I tonu o le e kālesia. E alofangia le a kālesia. O lana wo ma maia o te titiro I e utamu nei nā. Ole, sunga le whawhianga, ia si tia. Me alma tanga aluenga. O whea alawana me o te titiro ia. E fui lua ma si tia, ma tatara noa, no whai la ia rea. Ai me te alua I tala noa I whaiwhea, o te re whaiwhea. Ai whai me lana tala iata. E te ai ufu ai lo nofo ia, tapatapa o si tia. O la o te alu I tangata I, e le lo oe. O lana tala le ia te a maha futa. O se tangata e loto maulalu. O se tangata e anga malu. O te whawhitai le atua. Na ia au mai se tangata. Sa o ai lo loto ma o pia ai. Hai meilana tala ia te a.
O ia sa o ngai fea, o ngai fea, o ngai fea. Ufa tere ia o ngā lama ua saua ia. Ai titiro mai no whae mai lan tala ia tia. E te inua oi. E le o wa. Ai sao. E le o ia. O na mātua na no fuai o tau le lea mi ola. E le ia iso o maha fau ia so o no fuai e kāle siene. O te whaai po ipo ia Tanuvasa. A o lo anti leo no fuai fuai o fua la uma rau. E a lo fa ia Tanuvasa. E wha so o tā i lato mawhtanga la lea. O te i ewo wā lua i wā wanga i lo mawhau ia Tanuvasa. Mea lea, o le toi ina le o tau le lea. Usumai. A o mā nawai i la ngā ruenga i niuli. O la ue whai ngā ruenga i niuli. E sau tau le lea mali ta vale. O la o te mau te tūl pastor. Na sau leo tau le lea whai mai. Lei, sau. Tato watu mua watu ai ue wai watu i matu whale. Na watu le tauna. Tu wa mua la tu ai. E ala tu atau le lea lua ta vale alu tai whale tau le lea. Hatu, amu iero o langa sa fia manao ia ia aina. Wa aina ilu talo. E taso ngafa i lea aina maua lungo sa. Talo fai. O wha manu yanga na lea tua ia te au. Wha manu yanga na lea tua ia te au. Ona nasa uwal, sa walua. Olo uiloa. I le ala o te ui ai. Wa o pio ai. Ia ma o nofo ai. Alia. Lea wahalu Tanuvasa. Lea i whaapea wahese. O la u moni maune na ilo uto o lua. Le mama hastanga. O te Mesia. O te Mesia. Talo whae. O le sesi. O te alatu. Nā le sa whae ia. A whaapea wa o loa wa ita Tanuvasa. O le a o mana o la wai wha ita tele. Ia no whai loa le ala o wha itanga o Tanuvasa. A wai le sau Tanuvasa e whasia. Ai tō te pa ai e le ita Tanuvasa. O le ulo le lei o sa ulo le lei e tongi e se wha malama. E ta ai a. E ta e alfa malama lea. E la tu maa Iglesias. Wata e ka pa malama. E la tu maa. E amaya umateo i oe marti. Mumwe e la tu whale mpau. Whai mai maa. What's wrong, Mom? Whai tui ina lea. Alai sao whaat. O wina ngā Tanuvasa. O le maa lia ia. A e mana a o mana o loe whaaita o le a o whaamanga o loe whaaita. Na whai a lea, a wai le sau e whasi au. A e whai mea e whali. O na winga nā. O lo o langa mai ma mafta. O se o langa fia fia. A wa o te iro o te sa o loto. O te whaia umatong. O te ua uma mātupe. Ioi, o lo wo langa lea. Lo wo langa lea. Sa whape o te polonga. Oi, o lo wo langa lea sa wola i ni tama. Anga malu. A lofa i a te au. Mala o whanau. E a lofa i lo a inga. E a lofa fo i o na a inga i Samoa. O lo ui loa fo i a Tanuvasa i tonu o lo na a inga. E pele te le lona a inga mo iona tua whawhini. E le o tene whaini talau o Tanuvasa. O Tanuvasa e pele i a rātou. O siona tua whawhini ane na mua mai i nei le maa a inga. Na mātonu nufo.
e winga fo I winga Tanuvasa. E whai umai ia mea o matua hainga maua. Yo mai ale taimi nei. Le mea le ola o mōli maulea ina ia no o umilitai. O te manatu o se tu ua le mamastanga I tonu o le matua hainga. Ai mai so le ne e ka le sia. O te lua. O se tangata e alofangia I tonu o le e ka le sia. Fai fi au. Watu ua fo ila maafsanga msitia. Awa ora na mea na po fe mautio ia. Te ba aia. E aru nofu e tala noa ma nei to ina. O tala leo fatu. Tami te alua I fai fi au. Lamina ai fai fi au. Fai mai. Langa o oe nawa o le alua I te fai fi au. Langa I te leanga. Lantala nga ia. Pea o tala faa tamava tina. Ia o sa o moli maule ne I umile taimi. Ai o te whaftai atu. Ie na maafuta le neto ina. Mei so tono lana e ka le sia. Tai foi. Sunga le whapea ngai ngai ia apa. Kua loli. Taimi a o iei Tanuvasa I tono. Le ai pofuang hatia. Le lua tatalo, le lua asiasi, mea Whaftai. Whaftai a lolofa. Ia, o sa umoni mau lea. Ai, o le a whaisina o pese. O te awa lunga, o te awa lofa I a Tanuvasa. Monga samonia I salo sanga. Tawhane o sungai. O whainga ruenga o te whatalo whātu ai le pa ia ma le malu le sauninga. Ua whanga potopoto ele nei tu la le aso. Tu sauninga o le fionga le te akono. Ta mao le kalesia. Le fionga ia Tanuvasa manaia. Manatu o sāma whainga pa ia ma mamalu le nei aso. O le ale o Yesu whamtalanga. Nunu watu whaatini o tausana. Ai o le a whangatonu le malama ma wili tonu leifia mahina. E tusa o lo wala awina. Whaftai ua maua se awanoa o no tūlanga tautofi o le kalesia. Sa
tusi ala mo mau. Ai vai mai se o tōrua. Mo tumu ale api le la mo mau. Kai mai soli. E kei loa le ke le se kaimi o tu mai o wale tu sau ningo tui. Ia on mele fa malulu atu ai. Umi sa umol mau. Ia sangai na umi. O le fionga ia Tanuvasa. Ele ngata o le tamao le kalesia. O le fionga il tiakono. A se toi utai a fo i o nei e kalesia. Upu al tusi fai mai. Amu ia lea au auna. Ua wala au mailon matai. A o wha apea o na fai. Le au auna le ie ma le wha maoni. Ulu fale mai ai le fia o lo wali. Le fionga a Tanuvasa ma le faltua ia lei o ila ua ia sa lotolotoi le amatanga mai ngā ruenga. Sa tau mawhai ai se ngata e mawhai ai. Tau au mai ia ni wha maunga a wale soifua ngā lue ole. Ta mā nei. Peitai ane. Ia. Ua le a toa i se tau mawhainga. Wha marulu atu pe a ilea tūlanga. O ila ua sa iai le amatanga mainga ole kalesia pe on tau whaafonga iai le amatanga mainga ole. O ne e kalesia. O se au na sa tau tua ma le wha maoni. Le au o tau sila wai ualon soifua o ngalua ai tono le kalesia. O ia fo isa fai ma wha malosi au i le sunga to ina lea ma le faltua, ma le nei e kalesia. O lana tu alalo, ma lana tapuai. Sa e manu malo ai fai vo le kalesia, pe o le tapuai al tama to ina o fepo. O le tamasa mulmultai iso se mea e o iai le kalesia. E ui ana matua le soifua Tanuvasa. Ai le ifa avai a Tanuvasa iso se mea e masi i ai le kalesia le emo le mauma le kalesia. A uia fo isa wha matua i le tuu i tonu le kalesia. E iai taimi e so ua ai le ngā taifale ma i tonu le kalesia. A pe o isa sa ili fo i ele tō wha a wā le ngā ruenga a le atua. Sa avea lana tua lalo manana fau tua. E suinga mali e ai ia finangalo le kalesia. Ai sa avea fo i e mauaini manatu ma le langona. E fau wai ma le ngā ruenga o mātou ngā lulu e ai. O lana tō whātatala ma lana tō whāsaidi. Sa maalosi ai sunga le tō ina ma le sunga le whaiwhiau ma kalesia. I so se vaenga o le nei kalesia iana me whai. Ia leo alu ia le whionga ia Tanuvasa mānaia. O se tamae e le ngāo ia. Ai o ngā winga mālie. Tele o ngā winga mālie tono le kalesia. O se tamaa fo i asau noa. E wha maalia se fontanga le kalesia. Ia na o tō e ngā me whai. Ia Tanuvasa. Sa uia ina alu lau whainga malanga. Ai momoli le anganga le whaftai tele. Tusa o lau sao tā ua i tono le kalesia. Mātou nei e fōu mai le kalesia. Ia pei o lau a whionga lea sa whai ma waainga. A o tātou ngā lulue whaatasi ai. E mātou te whātou e se atu ma wha māruru atu fōi. Iai se wha le tono le kalesia. Ia fōi asi nai futu. Wha mā ngalo le sunga to ina ma le faltua, sunga le whaiwhiau ma le faltua ma le nei e kalesia. Pe a whai sa lape a tātou ngā lulu e ai. Ia, tau ia ina alu lau whainga malanga. Tafi mala le whainga malanga. Maua sau no whanga tū mau i le mālo le atua. A upu al tusi vai mai sa e taua le lei. Wa i ui a te oe le tau sinionga. Wa e maua le pale o le ola. Ia o se mon mau pupu lea. Ia manuia ia
Toe sauninga o le fionga i le tiakono le fionga i a Tanuvasa manaia whawhtai. Whanui atu lau sunga te itai. Sunga to ina perutuai mo sina minu te lava se. Whai lava sina tala pupu lava. Ia mo sia uo. Ha mole mole. Na le afa minute, ai le minute. Ia. Moni ma, wha maoni le. Moni mau le tina ia fia lelei. O sia ua mai lava lea le ta mai a Tanuvasa. E le i umire ma mafutanga, o le toi fo i mai, i to tonu o le mātou mtanga aluen. E po i nā lea na amata ai le mafutanga ma le tama. Poto lo le mātou mtanga aluen. O sa ulo leo wa ai le mela ia ia le toina, Tanuvasa. E no walo leo no foi tafutafu. Ia, a ole mela lea matatal noi. E matatal noi whaitala o mata i tō lua. E le la ronga e sesi, ia pe ia na mōna mau, e tū musu a matala am Tanuvasa ni ila ngona ma ua sesi. A umano o whaia tala o tine, ia whai mai fo ia. E Tanuvasa ia fiale lei, ia na mato e a lea. A ula tu fo ila le fale. E whai mai tine, e laulo u tauta le titi. Te lua le a tūna ma Tanuvasa. O te vai te ala tu loa e alo e su el mea lai e no foil to ina. Ia e pe ia na ma wele tala le tina ia le e esele. Ma whanawhana o le ma futanga ma le tamai a Tanuvasa. E whapu le mori mau. Ia ele whetalai ngālo tātou wali o Yesu Keriso. Amu ia e loto maulano. Wai o nātou le malo le langi. O lea upua a lea li. E lua mea tāua. Whai loa mai ai ia te i tātou. Le mea sili o na tāua nā lai o nā fio mai le lo langi. O le whai loa mai le o le malo le atua. Ia ma le melo na lua. O le ala e mau ai le tangata le malo le atua. Lea. Le ia sisi o tātou e. I le i mōri mau ana pō, ai mise fōli nei tāia. I le loto mau nalo. O le tamai a Tanuvasa lei, ia ma le pa ia o le tātou ainga mai tātou uma. Ia aua le hatu atu vale. O tātou loto. O la ua sauwhanga atu. I le langi le tātou tamā. I le mafutanga, mawhanawhana, malona atua. O le sa ia whai ai au unanga ma le tautua. To tonu o le kalesia. I Glen idene. O le whaitauina o le tusi pa ia. Tusi mai le whiangainga tuai. O le tusi iopu, tāpu mua mua. O te whaitauina le whai upo e ono. Whangata mai le whai upo e sifuru ma le lua. Whaafonga maia. Ia fionga pa ia aro tātou atua. O le tasi aso, ona o mai ei leo atali o le atua e tutu mai luma o le ali. Na saufo i satani whaatasi mai lātou. O whetala i atu le ali i a satani. O e sau ea mai whea. Ona tali mai ei leo satani i le ali. O whapea, o au sau na o whea rua i le lalolangi. Ma whesawari ai ai. O whetala i atu le ali i a satani. O e mawhauwhau ea i lau au na o iopu. A wā o le aiseta si e tusa maia i le lalolangi. O le tangata ua sao la na amio ma le amio tonu. O le ua matau le atua. Ma alo ese i mea leanga. O na tari maia i leo satani i le alii ua whapea mai. Ua matau fua e iopu i le atua. O e le sisi o mea ea o ia i le au pā o ia. Malona fale.
a toa mana mea uma i tu uma. O e wha manuia ngā ruenga o na lima, o e wha tele ina foi ana manu i le whanua. Ai peitai ia e apa atu lou a ao, ma e tango atu ia na mea uma, pēna tele whai ea ia te oe i o lava luma. Whetala i atu leo lea li i a Satani. Whauta, o e lou lima ana mea uma, tau o ia lava, aua e te whaao i ai lou lima. O nā ese ai leo o Satani i luma o lea li. From the Old Testament, the book of Job, chapter 1, I shall read from verses 6 to verses 12. When the day came for the heavenly beings to appear before the Lord, Satan was there among them. The Lord asked him, "What have you been doing?" Satan answered, "I have been walking here and then, roaming around the earth." "Did you notice my servant Job?" the Lord asked. "There is no one on earth as faithful, as good as he is. He worships me and is careful not to do anything evil." Satan replied, "Would Job worship you if he not nothing out of it? You have always protected him and his family and everything he owns. You bless everything he does, and you have given him enough cattle to fill the whole country. But now suppose you take away everything he has, he will curse you to your face." "All that, all right," the Lord said to Satan. "Everything he has in your power, but you must not hurt Job himself." So Satan left. E whamanuia te le mai le tua, ala le tātou whitau ma whaalongolongo i ana whionga pa ia. Ma ia tū mau te pēr i a te ia lona vi inga. Nei ma se i o i le whaava mau lama. Amen. Ai o tiri tau tala si upu a mawhanwhana mo tātou ni o Iasu. Manatu e whai tau kore whai sina a umori maula titi i le tamaia Tanuvasa. O le tele o mori mauli po an po ua lausi le fia la ule toi o iai i mea vaenga. A nani vaenga tā ua i le mawā so tai tono le kalesia ma le matu ngā luenga. O Tanuvasa o te lei masani iai a oi Newton i o ke lei masani mai le tele o tangata i nei Glen. Ai o le taimi na su e aise lātou whaifi au. O le taimi mua nā na mā sani ai, whatau wheilua i ai lea. Na o sau te launga pe o tūlanga, o le whapelpeleane tonu o e kalesia pe asa iri si lātou whaifi au. I o sau leu a pakala o ta vale i lumai i, o te oso mai, ai oso mai Tanuvasa. O i al te ngata mua le kalesia nei na mai wheilua. Ia, mai lole a mai wau tere i lole Westward. Au mai o loo la tuai whailau tusi o te vau. Ai mai te lele ele ino nofo lele i lalo. Ai wha pēla na tala ia te vau. Ua maua le tātou whaifi au. What? Wa'ula. Wa'ute. I was shocked because I didn't expect this from this man. Wa'ute. Wale fitaui.
ai whaatolu ana whailan tala. O le tatu whaifi au le tawao. E pēs tangata is a vision. O le nā sāle taita inga le lotu. O te le I maua se toa fi le mu. Ona le tala lea Tanuvasa. Aiu I lea. Iana mai al sauni. Whaile mātou mawhitanga le hō. Mātou wha mawai. Ia ona o waluai lea. O se tasi aso sa mātala noa e me Tanuvasa. Wha sama noa. Le tau ele I tū tau o onga. Ai wha pelan tala o ia sa onga ele asfitu. O pe sa o lan tala. Na fua mai fo ila I fiti. O wha kwa lea. Sole. Ala mega lea le whangu ki whaifi au asfiku. Ai ata. Ata Tanuvasa. E se fo I vaenga o lona soifuanga I le nā vai tau. O le tasi mea tā ua e le ngala e tia o le tingata. O fua lole o lo u matu ainga lea. So se mea matitala noe me Tanuvasa. O lana sfili, o a mai fua lole. O lo o manuia fua lole. O lana tala, a manuia fua lole, wa tatou manuia uma. Wa pei fua lole o le atua. O a ua sia singa le, iaso uma le home, ma le aukilan. E tau lo fua lole mai o a fua lole, o lo manuia le, o lana tali alea, a manuia fua lole, wa tatou manuia uma. Kapea, o le whaifi au lea, ai le whaifi au whanoi. Never mind. O nai oto o tonga ia tele mea tā ua I le neita mai. Pero tā ua le whonga le nuku. O Samoa, I nuku mā la le whanga. E iei lava ta mali. Le ale ve vesi o se la le whanga. Asa unola ia o moto Tanuvasa na si intai tono le kalesia po fono ti akono sa unolo Tanuvasa o io se tasio tamali o le kalesia ma o le to filemo tai Tanuvasa tai I lou tautua tua I le atua o lona finangalo e awa I kalesia manuia laungalana o sina upu whamawhanga I opu mta upu mua a le fwai upu e sifulu ua fia whaamawhaina ua e le sia mia ea I le au pā o ia. Malona fale atoa maana mea uma I tu uma. Wa e whamanuia na ngā wenga aona lima. Wa e whateleina foi ana manu I le whanua. O se vaenga lea o le taranoanga a le atua ma satani peion tātou whanongolong ia. Pai mai e o atu angelu I luma o le atua. Ai sa vali atu fo I masatani ia. O te le lope na whaini tala angelu a tala le tusi o satani o mua whaiti fisili. Fisili atu le atua. O fea, fisili atu le atua e a satani. O fea e te sawai nei satani. Tali satani. O te sau mai le larolangi sa o fealu alu wai ai. O I e manatua ai le upu I le tusi lona lua a Peteru. Le whapea. I outou mātala
O le ti apolo o lo fialo aloi o ia pei o se leona tangi. Usa ili se tasi e aina eia. Doi fisili le tua e a Satani. Na tawane la lo mafau ila o auna oyo. Awa ele aistanga te tusa maia i le lalolang. O le tangata ami o tonu, o le tangata matau i le tua, ma alo ese i mea leanga. O le toe tali atu lea a Satani le tua, lea na o faita uina atu i le fai upu e sifulu. A wha fai ngofia ina le fai upu e sifulu, ona wha pēr lea. E fōlinga mai, wa e wha manuia ma wha atele le tamau ainga o yopu. Ona e atia e lea o le pā, e pui ai yopu molona ainga atoa. Wa ou le sawatu iai, e lau au auna. Ai au teiloa, a e ave sel te mau ainga o lo iaio. O le taimi le na e fai, ma upu vale ai yopu iati oe. Tadi mai le tua, ia Satan, pule oe. Pule oe ia yopu mana mea uma. Ai aua lava. Nei e pa iatu i le ola o lau au auna. Wau tau sila fia le mea nao o ia yopu. Sama tuati ngā aina ma mawhitia yopu i whai ngā Satani. Ele i vai a yopu. Nā tili ai o ni vii yopu i le tua. Tā longa fo i antala. Nā au saule lava la vā mai le manawa o lo tina. O le a o toe fo i atu iai, ua le lava la vā. Fo ina mai e Iova, wa ave seina e Iova, ia whaamanuina e suafa o Iova. Ua fiu Satani. Ua fiu Satani a le lue hai le whatua tua o Iopu. Mai nei whai upo e fitu na tātou whaitawini. E tolu ni mea tāua, o loo tau mai ai. Mōmua, e pui e le atua le ola o te ngata ami o tonu ma le matau i le atua. Lona lua, e whaatanga e le atua Satani na te tofto foina le te ngata ami o tonu ma matau i le atua. O lona tonu, e ngata lava le pule a Satani i mea whaaltino. Whaatasi ai ma le tino o le tangata. A o le ola o le tangata ami o tonu, e matua sa tapu o na o iai le pule a Satani. E o fitia e le atua i lona mana, ma pui e le atua i lona alofa tunoa, le tangata e tonu ma saola na mio i ona luma. O le tala masana. A wao le aunga o le tusi a tole nei ayu. O le tofoina lea o le whatuatua. O le tangata haimea tonu. Na toe whaea e le atua yopu. Ma wasili atu le tamau ainga mulmuli i nai lo manuia na ia maua. Na maua mua. O Tanuvasa. E le o stangata mau o loa pe o yopu. A Tanuvasa foi. E le wha pe foi o stangata matiba. De ai. E ese foi te mau ainga. Na wha oina ai e le atua le soi fua o Tanuvasa. Le o wha le nganga le ta ua le apostolo Paulo. E lana tosu le kalesia e kalatia. Ta upo e lima al fai upo e lua siluma lua. Wapea.
A o le fua o le nganga, o le alofa, o le oli, o le filemu, o le onsai, o le mata alofa, o le anga lelei, o le whamaoni, ma le anga malu, ma le ngau ia. Le oa le nā satu ina ele tua le loto ma le nganga o Tanuvasa. Lea sa tai ma tausia i lona ainga. Au na ai i le tua e ala i le kalesia. Sa tautua i fo i nuu ma la whanga. O fua nā sa fua mai ai lona soi fua au na. In the 7 verses that we read from the book of Job, there are 3 important points I want to emphasize. First, God protects and shields the righteous and God-fearing man or person. Second, God allows Satan to test the righteous. Third, God does not allow Satan to take away the life of the righteous and God-fearing man. Job was a righteous man. And when God allowed Satan to test Job's faith, Satan did the best he could. He destroyed everything. And Job lost everything. His livelihood, even his children. But Job's faith did not waver, and God blessed him even more richly than the first time. We know that Tanuvasa did not have the riches that Job was blessed with, but he was endowed by God with a different kind of wealth. The kind that the Apostle Paul talks about in his letter to the church in Galatia. Galatians chapter 5, verse 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Tanuvasa bore these fruits in his life of humble, faithful service to God. We heard the eulogies last night and today, and they speak volumes to the testament of this great, yet very gentle and humble and faithful servant of God. Tanuvasa's life was a sermon in itself. So, we are not here to praise Tanuvasa. No. We are here to give the glory, praise and thanksgiving back to God for his life and for the legacy he has left for us to continue. Lay elders of the families, continue to do Tanuvasa's good works. Children, grandchildren, and all the young people of the 2 families, friends, and everyone here today. This is his legacy he has left behind. A wau val au mai lona tua. Au na lele ie mal wha mahoni. Ulu whale maia i le fia o lowali. O le tangata haimia tonga. E wha mana waina e le atua na ngā luenga i le lalo langine. I le teimi lava na atawhaina e le atua. E ola masoi fuai i le nei lalo langi. A le tangata ngā sala e le isalamo. E le isalamo lava. Ma toi fo i le atua. A oti
o le oti le nā i le angasala i a Satani. E le i whaia ina Tanuvasa i lona whātuatua. Pei foi o iopu, na whiwai Satani e le i malua lue le whātuatua, ua mawaa i le alii. Nā tili ai o nā langa iopu, whai mai, a wā ua ou loa, lo soifua le na te tongi o lina au. O aso amuli foi, e tu lai mai ai o ie lunga o le ele. For I know that my Redeemer liveth, and that in the end he will stand upon the earth. May all glory and honor be to God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Wow. Whāwhangal pa i o le ainga, le ima le whanau. Pa i o ainga me se o potonga. Se au tau mamoli o nei. Tai au me lasa, mai sionga le to ina. Whamal whai salamu. Ia. Tatou nono ia i maia. Ia le tau langa. Tau langa le o mo na whai. Tatou nono ia maia. E mawai nifo o le whata whai tāwlanga. Whai ma vii o le tātou utua. Tālo whai a Tanuvasa. I le whawhi tāuli sāwhitai ai nei malei. O leo ngā ngana mai nei. Lea la o ia hawaia. Tālo whai a Tanuvasa i le whawhi tāuli sāso i fua mahola ai. Ia wā bewa ni sauni. O tau tino le solo o le te maloa. Ia. Whamahoni o le. Whawhitai le. I nā tia tau tino. Ia ai. E mea. Naomi a. Rutama. Ole. O mai ai nao. O mai nao fo i loa. I loa ainga. Walisis. O uma. Fioti uma. Ta male ainga. Mo lo taito loa. Ala te foi au loa ainga. Le fa popol tala. Fa mai lota. Te le tu oi. Fe te aloe o te aloe. E whamele tala ia o lepa. O na songi lea. Songi lea o lepa. Ia nao. Toi foi lea ilo na ainga molo na atua. Leise si mea. Lei mel whanau taut whaine. Ia tau songi mwhati si ia. Ona tūle alu. Tūle alu. Ta tanga atu e alu. Alu. I lona tama. Ma lona atua, ma lo tātou tua. Ai sanga iane ai o le tai. Ai iane a lofa. E soli tūlanga vai. E ngā luenga sanga. Ta wiwi e Tanuvasa. Le ngatai lona ainga. O se mea lofa fo i leo. Mo tātou uma ngā lue i le kālesia. Whamanatu fo i lea tātou. Whelama i eri tangata. Ai e se le malu o le tangata e tautua i le kālesia. O whelama le kālesia. Le se mea mau wina lo tauti ngā mo le atua i le kālesia. Le se mea mau wina. I o fuaia. Tā televi o le atua le soifua o Tanuvasa. A e manatu mamafa mai si aveli vi inga mala. I sanga iane ai o le tai. Wha mapopo e kālesia. Le aingo le atua i le lalolangi.
tupuna mai e me siri. Ia. Anga lele tua, so san le, i o whanau, ainga, mai si foi, te tala atu, no tātou tamā. O leo le whale atu le ainga moni. O le no o saungia, e te tau na o fafo, tauna o fafo ese. O fafo ese mai le lalo langi. Ai o whale atu i langi. I le mpe anda, se mua na e alu ese i fafo ma le lalo langi. Alu lea i langi. E le toi, le fiafianga. E le toi taia, Tanuvasa i le la. E le ngata i le au. Po le masina i le po. E le toi taia, e le toi inti ngā. E toi inti ngā, o le toi e se oi. O mafuta mo lo na tua, mo lo tamā, mo lo tātou tamā. Tai taina i tātou, i au le tātou te tālo. God is good. God is good. God is great. And God is awesome. Tell somebody. God is awesome. Tell somebody. God is great every day. And God is good all the time. Yeah. The little one in a wall next to you and say, God is good. God is great. God is awesome. E leo se aso whanau no, le aso fia peo e la tātou whanau no, a len sao no le. O leo wa alu fia le tamā, ia la tātou whanau no ai. Whapea upo le matai lana au auna, ina ua fo i mai lana malanga. Au auna le ia ma le wha mauni, ulu whale mai le fia lo wari. O le fesili mo i tātou, whapea fo i le tina ma le whanau ma le ainga. Whaamata ua wheta lai whaapea le atua i a Tanuvasa ina umaliu. Au auna le ie ma le whaamauni, ulu whale maia le fia lo wari. Sa tātou whaalongolongo, ana pō, ma le nei foi tae au. Le telo o moli mau tāua le soifua au auna o le nei tamā. Ma le mafu anga tonu ale nana mafu ai le wheta lai ngalea le atua, a Yesu ilana whaata otu. Au auna le ie ma le whaamauni, ulu whale mai. Ulu whale mai e le fia lo wari. Ia fesili ane oi i ante oi, o au fo i ante au. Ia pele o le leia taua. A whai leo le mau le awa noa e wha le leia e li wala au le atua mo i tātou. Tātou i fo matalo. E le le atua, e sili ese lava le atua, e matau tia le atua. Le atua lo mātou tamā. Ese le matango fio lo walofa whaalia. Ese le leo mewa e whaia lo mātou wola. E moni lava o mātou mafuta i tonu lo malu. Ono lo mātou wha mawai atu lo mātou tamā. Watu ua le mafutanga. Le mafutanga sa pele, mama e le ngata i le tina, le whanau a inga. Ia e whapea ina fo i le kālesia, wō ma e māsani. Au leo wa umana e wheta lai, le au auna le ie ma le whamauni, ulu whale maia. Ulu whale maia le fia lo wali, o le nganga whaafitai lea. A wā mātou te le māsalo pe tu fesili, po o whea o iai lo mātou tamā. O wā o mātou mōli mauina, le tele o ngā luenga le lei, e lona ola ngā lue, a o tupu wae, i tu tonu le ainga, sa whapea fo in mōle maafutanga ma le tina ma le whanau, i tu tonu le ka le siam ainga. I oi le antua, whaafutai tele lava i mea lofa matā leni, sa e fo ina i le tamā. Leo mawhai au na whaatino lona au nanga i ante oi. Leo mawhai au na whaatino le tausinga o le ainga.
Ia me se le ngalua I tonu lau ekalesia. Whaaftai te le lava tama. O mo onga ia o le kerusiano. O lo mātou wola I le nei lalolangi. A walo mātou iai se lalolangi e le tu mau. Se lalolangi ve vesi ma le puapua ngā. O mo onga ina ia mātou mapu atu I lau fio. O wao le nei lava lalolangi o mātou ta filisau noai. O se lalolangi e mātou te sauni uni ai. Mātou te whaatali ai le teimi ma le tu waso e te wala au mai ai. Au lea whaatali e te tauna mātou taritonu. E te tauna mātou whaatuatua ma talia ke riso I te tonu lo mātou wola. O na mawhai leo na mātou whaalongo atu ma le fia o e wala au mai. Ulu fale maia le fia o lo wali I lo mātou utua. Whaaftai le atua, ua mawhai ona e whaamawhanwhanaina le tina ma le nofo ialo. O ainga I tu te tele ma I tu taulangi. Ka le sia uoma e masani. O wai le whaingo fia le pai mai o le oti. Te ai maaftanga wha le tangata. Au leo mātou sauni e whaamanatu ina. Le maliu ma le toi tu manu malo Yesu Keriso. Wata lepe ai le malosi o le tunga mau ma le oti. Wa ave fai ma fai to ai ulu fale ai le tangata I le malo wa umane e saunia. Le ali e whaaftai te le lava I le anganga lau fio. O lo whaapeo na pai mai o mātou tangata. O lo whaapeo na wha malosi mai ante I mātou. I teime o mai ai whai ngata ma puapua ngāo le nei o langa lo mātou tua. Whaaftai le tua I mea uma sa ia whaia. Whaaftai whautuanga ma mele lei sa ia whautua ai. Ua whai lea ma o onga. Whai lea ma mea e sa wali ai le whanau. Whai lea ma wha malosi au le tina. Ia mese fo I maftanga I tutonu a inga mai kalesia. Whaaftai le tua ia ua whionga pa ia o mātou te whaalongolongo ma whai tau ai. Whai au na mātou I loa tala o le ola. Tala I mātou te maua ai. Le manuia mai ia te oilo mātou tua. Ai ei temi mātou te langona ai le vai. Le nei o langa uai. Le whaingo fia le nei lano langi. Te le mea e whesoa ina ilo mātou wola. Te le mea e whaase se ina ai mātou. Ai mātou te langona lava le pai mai o le anganga lau fio. Le anganga e wha malosi. Le anganga e wha lotu tele. Le anganga e whesoa soani ia I mātou. Ina ia aua ni o mātou wha noa pea. Ai a mātou maua le fia. Ma le loto tauwiwi pea mo lau fio mo lau malo ina ia tupu maola I le nei lalo langi lo mātou utua. Whaaftai tele lava le tua. I mea uma sa e whaia. Ma lo whaapeo na e whaia pe le ngata I le tamau tu ua le maaftanga. Ia o le tina ma le whanau ma I mātou uma lava lo mātou tamau. Lo mātou utua. O lau fina ngalo. Aua nei tu mau pea le whaanoa le tangata. Ai au ngā fo I le pai mai o le oti. E mawhai au na mātou manatua mai loa. E le ngata, e le tu maulo mātou wola I le nei lalulangi. E iai lava le teimi. Whai lea maala mātou te sauni uni ai mata pena. I le teimi ma le itu waso e te wala au mai ai lo mātou tua. O le maua lunga ma le silisili o le nganga whaaftai e tu ina atu I lau fio lo mātou tamaa. E ala le maliu ma le toi tu manu malo Yesu Keriso. Leo le a mātou wha manatu ina le vai aso mua. Le vai aso pa ia. Le vai aso puapua ngā. Le vai aso au whea ngailo mātou ali whaola. Ma ti ngā au sauni atu le sātauro. Mo le wha mangalo ina o mātou tangata. Le li ia lo mātou utua. Ia tu mau pe I lau fio le vi inga ma le whaaftai e o lava I le whaamamau. Ai le lava seisi o mātou e anto tua e o fo I lau auna le atua. E ei mea mātou te se ma wha le tonu ai. Na o lau fio lava e te sila fia mea uma. Na o lau fio fo e ma ngalo ai mātou. Pe a whai e moni lo mātou sala mō. Ma le fuli tua I o mātou se.
ia fo iantu I lau fio lo mātou tua. Wa ani wha le tonu, wa fo ini au nanga ala o auna o le ato toa I lau sila whanga le tua. Ia e lofa le tua, wha mamaina, wha maa ngalo, a ia wha peo na maua le maaftanga fia ma lau fio. Maaftanga ma le tina ma le nofo ialo le tua o mea o wha le tonu, ma mea na se ai, ia wha maa ngalo ina I lau fio lo mātou tua. O le wawhea ngai o le tangata ma le isi o na uso le tua, ia lofa le li ie. Ave ese lo mātou manatu wha apito ma le wha sausili, ave ese ia te I mātou le manatu ma le vai māua lalo. Aia mātou langona, le loto māua lalo e mawhai au na mātou whaafsangai. I o whai mo mātou fili, mātou te tala noa ma whetuwha I le mātango fio lo walofa le tua. Mātou te o atu ma le loto wha māua lalo I o luma le ali ie. Ia vea lava le maliu ma le toi tu manu malo Yesu Keriso. Ia ma ngalo ai mātou lava. Ma ia toi whaafauina ai lo mātou wola. Ina ua mwhai ona mātou talia ina Yesu I te toni lo mātou olanga. Au mātou wala au I lau fio le ntua. Ua e wala wina le tamā. Au e tu ua I mātou lava e to tele. O le whanaunga lea ia I mātou te fio atu lava I ante oe. Le no fuanga lea ua umana e saunia man tāpena ina peo na tā ua I lau mawhionga pa ia. Tele na ua no fuanga ma mea ino no fuai le maota ua e saunia. Ai le whape whai ngō whiro mātou ulufale atu. E te tau na mātou langona le salamo. E tau na mātou talia Yesu Keriso I o mātou olanga. O na mawhai leo na mātou whaalongoina lau wala au mai ulufale mai le fia lo wali. Mātou te talo le tua ia tu mau pea le anganga wha mawhana lau. Tele ina o maaftanga o te o a mea sa mawhai o na mau ai le fia. A o mafuta ma le tamā. Ia wha pea o na wha wawina pea I lau fio wha aloto tele. Wha wau mea le lei sa wha pea o na mau ai le maaftanga fia I to tonu ainga. Ia meise le ola tau tua I lau fio lo mātou tamā. Wha manuia le whanau. Ioe le ali ie. Ia maua I lantou le loto tele. Ia vea ngā luenga le lei. A vea pua inga. Ma mea lofa. Peo na e fua ina le tamā. Ia wha peo na muli tai ai le whanau ma whanau. E ai nisi o whanau. A inga o lo tangi mai ala. Wa le ma whai o na awai mai le nei aso. Au lo wha peo na lantou mafuta mai ala I le nganga. Ia e pa I antu lo wanganga ia I lantou. Wha loto tele ina I lantou umalawa le li ie. Wha manuia lau ka le sia ma le nei wha putputonga. Ia vea le pa I mai o le maliu ma le oti o mātou tangata. Mātou te iloa ai ma malama. E te tau lava o na mātou fo I antu I lau fio lo mātou tua. Le li ia lo mātou ta ma whaatasi mai lau fio I fuafanga uma. Se ia o ina tuuna ifo le tino maliu lo mātou ta mai le ele. Ia tu mau pea lo wanganga ia I mātou lava lo mātou ta ma. Wa fionga sa o mātou whaalongolongo ai. Ia wha pea na wha matala loto e lo wanganga. Ina ia tupu maola le whatu wa luluina. Ia wha tupu tele ina ilo mātou wola ngā lulua I mo lau fio. Peita I le tua I le wha pito lava le tatalo mo I mātou. A wao le kerisiano lava ia. E ola mo tangata uma e peo na fina ngalo ai. Mātou te mana tua le to te le o nisi o lau whanau o lo mawhatia mati ngā ina. O eo whanoa noa o eo mamai. Peo na iai le whamai le nei vai tau le lalolangi. Mātou te talo na ia whapeo na e whesoa soani atu. Pa I atu lau nganga whamawhanawhana. Ina ia mātou maua pe le file mua lau fio lo mātou utua. Lo mātou wala au lea I lau fio le antua. Au ina mātou ta ape ma toi fo I o mātou ainga. Ia leo ina I mātou malawa taito tasi. Saunia I mātou. I le vai aso o momua. Le vai aso o wha longa ina le au kerisiano. O le vai aso pa ia. Mātou te whaatani tali ei ma le mautinoa ma wha amanatu ina. Le maliu ma le toi tu manu malo Yesu Keriso. O wao le wha o le tanga lea mori lalolangi umalo mātou utua.
Le lo mātou o lenga e tuina atu I lau fio lo mātou tama. Ia e alofa talia mai. Ono Iesu ke viso lo mātou ali ma le whaola. Mātou wole ma wala aua tuai nei. Amen. Aftai. E te loai ona. Longa mai o. Faisi. Umi o le tātou taimi o lo whatali. Taimi e tāla whengai ma. Mele whamali atu. La lesi tātou pese. Ai pese lo wolanga. Pese la wā mio. I le nei aso. Tai ao ena. La tātou whai sa ninga le tano. O umale. Ngā nuenga le whai ngā nuenga. E ngā te iu fola talo ma whai te wina le jespa ia. E le wā mai le taimi me le i tū la. Nā sauni I mātou o le whafo. Au mātou te tāna ma wala au. E leo le wina I mātou uma o anga atu I lungo le anga. Whautau nuina le wha moe moe tu I nei fo le tina o le tamā. Wha fo I atu le vi inga I lo swafa. Tu mai lungo I mātou uma nele lofa tele oele tua lo mātou tamā. Le lofa sisi le ese o Iesu ke riso. Ma futa pia I mātou ma le nganga pa I nei. E o, e whawawau lava. Amen.